Buenas tardes, soy Roger Rivera. Voy a reemplazar unos rotores o discos con los frenos o brake pads a un 2008 BMW 328. Esa es la manera de como yo lo hago, ¿verdad? Espero les sirva. Ahí vamos. Es un BMW. Está sucio, 328. Ok. Que se ocupa si tienes un impacto grande, pues mejor un impacto, un ratchet también, un marro. Si tienes este tipo de herramienta, pues, qué bueno, ¿verdad? Y si no, ocupas varios diferentes medidas de desarmadores planos, un ratchet, un dado de impacto 17, otro dado 16, uno de este tipo de herramienta, ¿verdad? De 6 lados, ¿verdad? El número 7 milímetros y otro parecido 6 milímetros, ¿verdad? Vamos a ver, ¿verdad? Ese les voy a enseñar, ¿verdad? Para qué se ocupa. Ok, ya de este lado ya tengo desarmado, ¿verdad? Pues primero, más que nada, el 17 es para quitar pues la rueda, ¿verdad? Los tornillos de la rueda, es el número 17. El 16, ¿verdad? Es para quitar, ¿verdad? El tornillo que sujeta la base del caliper, ¿verdad? El 7 milímetros, ¿verdad? Es para quitar el tornillo, ¿verdad? Que sostiene el caliper, ¿verdad? Y por último, este de 6 milímetros es para quitar el tornillo, que por cierto ya lo perdí, creo. El tornillo pues que sujeta el disco, ¿verdad? Ok. Vamos a empezar, ¿verdad? Vamos a empezar del otro lado. Ok, let's go. Ok. Una de las cosas también, pues la llanta está recta, ¿verdad? Ahí la vamos a quitar la llanta. Vamos a ver. A ver si pasa bien. Ok. Vamos a ver si. Ya saben, tiene que ser de esta manera. Ok, los haces a un lado, ¿verdad? Si tienes un marro, con el marro, ¿verdad? Le pegas aquí. Y se bota la llanta, está un poco dura. Ok. Ya quitamos la llanta, ¿verdad? Entonces, vienes, te metes al carro, lógico, agarras la llave, pones la llave, no pises el freno, dale 1, ¿verdad? Y se enciende, ¿verdad? El tablero, solo giras el volante, ¿verdad? Giras el volante hacia el lado de pasajero, quitas la llave. Entonces pues ya está viendo para allá, puedes ya trabajar más a gusto, ¿verdad? Para quitarlo, ¿verdad? Primero, ¿verdad? Tenemos, si no tienes esta herramienta, para abrir el caliper, entonces ocupamos pues diferentes medidas de desarmadores para ver con cuál te acomodas tú mejor, ¿verdad? Con cuál ocupamos uno para quitar ¿verdad? Seguro que está aquí. Lo haces de abajo, ¿verdad? Lo haces
de abajo, así, ¿verdad? Y ya está suelto, ¿verdad? So, ya quitamos ese, continuamos, ¿verdad? Atrás del caliper. Atrás del caliper tienen unos taponcitos negros. Solo los quitas. Este es uno. Quitas el otro abajo. Aquí está el otro. Son dos, ¿verdad? Me gusta este tipo de rache, ¿verdad? Porque tiene para doblarse, ¿verdad? Pues regularmente me pongo un cartón. Bueno, casi por lo regular, ¿verdad? Cuando se trabaja en el piso, ¿verdad? Me gusta, pues, poner la herramienta en un lugar así, ¿verdad? Como todos esos que les gusta la mecánica, ¿verdad? Pues para no traer su herramienta tirada, ¿no? Todo lo pueden poner, ¿verdad? En un cartón, ¿verdad? Todo, para que no se les vaya a perder nada, ¿verdad? Todo lo ponen ahí, ¿verdad? Todo. Entonces, ahora sí, con el número 7, ¿verdad? Se lo ponemos, ¿verdad? Se lo ponemos aquí atrás, ahí está, ¿verdad? Es el que a mí me ha funcionado bien. Y con la llave, con la matraca, ¿verdad? Pues la mía se dobla, ¿verdad? Se dobla. Lo quitamos. Voy a tratar de... voy a acomodar el celular para seguir grabando, ¿verdad? Me parece que ahí está, a ver. Ahí está. Ahí está. Ahí, ok. Vamos. Se lo pones atrás, ¿verdad? Y es de abajo, de arriba para abajo, así. Ya lo aflojé, ¿verdad? Vamos con el siguiente, ¿verdad? A ver, ahí está. De arriba para abajo. Ya los aflojé, le quito mi racha. Agarro el eléctrico. Y va. Ya lo veo. Pero, como dijimos que no tenemos, para los que no tengan este tipo de herramienta, vamos a usar, en este caso, a diferentes desarmadores, otra cosa, del lado del chofer tiene el sensor, tiene el sensor, ¿verdad? Pueden mirarlo, aquí está el sensor va de los pads, de los frenos. Hay que tener mucho cuidado, hay que quitarlo, ¿verdad? Ese sensor va a presión, se saca así, se jala nada más con cuidado, ¿verdad? Con un desarmador. A ver, ahí está, ¿verdad? Vamos a quitarlo. Ya ven, le metí el desarmador por acá atrás y lo empujé. Ya lo quitamos, aquí está. Otro tienes que quitar este seguro. El seguro, ¿verdad? De la manguera, esta manguera. Tiene un seguro aquí. Hace lo mismo con un desarmador. Lo metes aquí y lo botas, ¿verdad? Hacia arriba, ¿verdad? Ya lo sacamos, ¿verdad? El seguro. Lo guardamos en un lugar seguro, ¿verdad? Sí, para que tengas más, pues para que esté más flojo, ¿verdad? A la hora que quites el caliper. Ya tienes más, para no dañar la manguera, ¿verdad? Ya quitamos el seguro, tenemos pues más juego con el caliper, ahorita que lo vamos a quitar. Vamos a continuar, ¿verdad? A ver. Ahí estamos bien, ¿verdad? Vamos. Entonces, bueno, ya como dijimos, si no tenemos el expandidor, vas a buscar la manera de cómo, ¿verdad? Acomodarte para empujar el pistón, ¿verdad? A ver, ahí está. Si se fijan, este desarmador tiene un doblez aquí.
Solo estoy usando ya, de esta manera. Lo estoy metiendo aquí donde está el pistón, no sé si se alcance a ver. Bueno, lo estoy metiendo aquí donde está la breca. A ver ahí. Ay, Dios mío. Bueno, lo estoy metiendo aquí, ¿verdad? Porque les voy a enseñar. Ok, so la breca está ahí así. So se lo estoy poniendo aquí. Se lo estoy poniendo aquí, ¿verdad? Y lo estoy haciendo así. Lo estoy empujando hacia acá, ¡pum! Para que este de atrás, ¿verdad? El que está atrás, el que está pegado en el cilindro del caliper, ¿verdad? Lo pueda empujar. So, ya saben, este es el que está pegado, ¿verdad? El que está pegado ahí es como este. Esta parte entra en el cilindro del caliper. Se lo estoy poniendo aquí y pum, estoy haciendo esta palanca. So, vamos a continuar. Ya saben, ¿verdad? Ahí está. Estoy haciendo palanca. Ahí está. Para estar bien seguros, ¿no? Y luego se la pueden meter entre el rotor y... Ok, ahí está, ¿verdad? Ya lo quitamos. Nomás ocupa un tipo de desamarro. Les digo que varios, ¿verdad? Si no tienen si tienen uno de estos, es lo mismo. O si tienen un grande, ¿verdad? Lo mismo. Ok, ya expandimos, ¿verdad? Ya expandimos el caliper, ¿verdad? Ya lo cerramos. Ya miran, bueno, y está, ahí está. Ahora sí ya quitamos, ¿verdad? Nuestro caliper, 1 y 2. Tienen que tener mucho cuidado, ¿verdad? Porque muchas veces en estos vienen de diferentes medidas. A veces el de arriba es diferente, uno grande y uno chico. En este caso los dos son iguales. Está bien, pero tienen que tener mucho cuidado a la hora de quitar estos, ¿verdad? En algunos otros BMW, porque son diferentes, ¿no? Pongan mucha atención, ¿verdad? En este caso está bien, son iguales, pero en otros son de diferente medida. Uno viene chico y uno grande, ¿ok? Ya lo sacamos, ¿verdad? Para quitar nada más lo haces hacia abajo, ya sale, ¿verdad? Ahí está. Lo cuelgas, ¿verdad? Para que no se caiga. Nada más lo deslizas hacia afuera o hacia acá, como quieras. Ya los tenemos. El siguiente paso es bueno, en mi caso, ¿verdad? Pues está bien porque tengo un impacto, ¿verdad? Entonces cuelgo un poco, ¿verdad? Sin dañar el caliper y le pongo número 16, no se les olvide, número 16, número 16. Ok, número 16, ya lo quitamos, ¿verdad? También. Ok, siguiente paso. Ahora con el número 6, ¿verdad? Vamos a quitar el tornillo que asegura, ¿verdad? El rotor o el disco, ¿verdad? En mi caso, lo voy a hacer con un impacto yo, ¿verdad? Soy un poco flojito, soy un poco flojo. Entonces lo pongo, ¿verdad? Ya saben, es hacia derecha a izquierda para quitar. De derecha a izquierda. Ok. Se lo ponemos bien. Ok, pues aquí salió muy bien, ¿verdad? No tuve complicaciones. El disco
Pero si el disco o el rotor no quiere salir, necesitas la fuerza. So, ¿qué tienes que hacer con con el marro? Si no quiere salir ese, le pegas aquí para que se bote, ¿verdad? So, ya lo quitamos, ¿verdad? Ok. So, ahora pues como del otro lado ya tengo limpio, ¿verdad? Del otro lado ya tengo limpio. Ok. So, en este caso, de este lado, lo que tenemos que hacer, ¿verdad? Bueno, como voy a poner de este lado voy a ponerlo. So, me vuelvo a subir, ¿verdad? Voy a llevar todas mis cosas para acá. Mis cosas. Todo lo que voy a ocupar, ¿verdad? Para acá. Ok, voy a traer mis cosas para acá. Como está, si miran, ¿verdad? Está viendo para el lado de derecho. So, me voy a subir. Me voy a subir al carro. Voy a poner la llave. Le doy. A ver, lo meto bien. Hasta que se pongan las luces. Y empiezo a girar el volante para el lado izquierdo, ¿verdad? So, una vez que ya está, ¿verdad? Pues quito la llave. Y ahí vamos, ¿verdad? Ok. So, recomendaciones, ¿verdad? Necesitas brake cleaner, ¿verdad? Para una leve lavadita, ¿verdad? Al caliper también. De hecho, si se fijan, yo de este lado pues ya limpié, ¿verdad? Con un cepillo de fierro lo limpias lo más que puedes, ¿verdad? Lo más que puedes lo limpias. Igual la base, ¿verdad? Igual la base lo limpias por todos lados, ¿verdad? Yo tengo este tipo de cepillos de fierro, y también ya me lo acabé. Eso también, ¿verdad? Y pues le das una leve, ¿no? Con brake cleaner, ¿no? Una lavada. So, lo que viene aquí, ¿verdad? Vamos a poner aquí. So, ya tengo si miran, tienen ¿verdad? Es un poco medio, tiene una manera como ponerlo, porque va a presión, ¿verdad? Si miran. So, lo primero que tienes que hacer, ¿verdad? Es agarrar de un lado. So, yo pongo primero un lado y luego del otro lado empujo y meto. So, ¿me entienden? So, primero pongo un lado más adentro y empujo lo contrario para que este lado, ¿verdad? Se doble un poquito y pueda yo meter esta punta adentro del cilindro, ¿verdad? Para que pueda yo meter la breca, ¿verdad? Para no doblarla. No puedes doblarla, no, va así. So, ya saben, metes un lado, empujas y lo metes, ¿verdad? So, vamos a hacerlo. A ver, ahí está bien. Ok, vamos a ver. Ojalá y se pueda mirar. A ver. So, ahí estoy poniéndolo. Un lado, empujo y meto. So, ya saben, ¿verdad? So, ya puse ¿verdad? El siguiente paso, ¿verdad? Es muy importante, ¿verdad? Con brake cleaner, ¿verdad? Darle una lavadita, ¿no? Ok, eso ya saben, ¿verdad? So, empezamos aquí. So, si se fijan, tiene 2, 4, 5, pero uno yo diferente. So, lo pones, ¿verdad? Hasta donde encuentres, ¿verdad? En dónde va el tornillo. So, una vez que lo encuentras, ahí está. So, lo empiezas a poner con los dedos, ¿verdad? Yo soy un poco flojo.
y lo aprietas. Ahí está. Ahí quedó, ¿verdad? Si de alguna manera tienes una duda, que si no quedó bien, usas la matraca. Acuérdense, para apretar es de abajo para arriba, lo contrario. Ahí está. Ahí está, ya quedó. Listo. Ya que lo pusiste, es verdad, con brake cleaner, ¿verdad? Y un trapito. Ok, ya, como trae unas manos sucias, ¿verdad? Con brake cleaner lo limpias. Ok, el siguiente paso es poner la base. Acuérdense, si miran, ¿verdad? Está limpio, está como marcado aquí, acá está, no tiene. Este lado es el que va pegado en la parte de atrás. Ya saben, viene aquí así. Se fijan bien cómo lo quitaron, ¿verdad? Pero bueno, permítanme, déjenlo acomodo, me acomodo bien, ¿verdad? Bueno, ahorita lo ponemos. Aquí lo pongo, les enseño. Son los 16. Ok. Viene así, ya ven. Aquí está, ya miren cómo está. La base tiene que sujetar, ¿verdad? Aquí el disco y entrar aquí. Entra por pegado al rotor. Si mira, aquí está. Entra pegado al rotor, ¿verdad? Ok. Vamos a apretarlos. Vamos a apretarlos. Ya saben, ¿verdad? Soy un poco flojito. No me gusta batallar mucho. Para todo su impacto, ¿verdad? Para todo. Ya, no sé, ¿verdad? Soy medio flojón. Entonces, ya quedó. Asegurándome que hayan quedado bien apretados. Ok, ya una vez que está eso, ponemos el pad, ¿verdad? Ahí así. Viene nuestro caliper y lo ponemos aquí así, ¿verdad? El siguiente paso es poner los tornillos que sujetan el caliper, ¿verdad? Por atrás. Ahí está. 1, 2, ¿verdad? Como ya les he dicho, soy con nuestro número 7. Este es el 6, el 7. A ver, lo tengo del otro lado. No. Ok. El número 7. Vamos a apretarlos. Ok, va uno y va el de arriba. Au. Ok. Para asegurarme que todo está bien, abro mi matraca. Más seguro. Me aseguro. Ahí está. El siguiente paso, el seguro, ¿verdad? Este seguro yo lo pongo de esta manera, ¿verdad? Primero primero pongo aquí arriba
acá arriba, ¿verdad? Y luego bajo lo demás. Ustedes van a mirar. Fíjense, a ver. Vamos a ver, ahí está. Ahí está. Pongo el de arriba primero. Mira, el de arriba. Con un desarmador se ayudan, hacen palanca y lo bajan con la mano. Ahí está. Se quedó con le pegan aquí así para que quede. Ahí está, eso ya está. Son los tapones, los taponcitos se los ponen atrás de nuevo a los tornillos de caliper. Ahí está, 1, 2. El seguro, una manguera, ¿se acuerdan? So, agarras la manguera, la pones aquí así, de aquí para allá, de aquí para atrás. So, la pones, pones el seguro, tiene un doblez, ¿se fijan? So, va así. So, lo ponen. Ahí va. So, a ver, ahí está. Ok, déjenlo pongo, ¿verdad? Porque no puedo con una mano. So, ahí está, denme chance. A ver, ¿qué me está pasando? Listo. Ok. Ya quedó el seguro, ya quedó nuestro caliper, ¿verdad? Quedó nuestro caliper, ya está el caliper, ya están los tags, ¿verdad? Vamos al carro para enderezar la rueda. Ya saben, abren la puerta, meten la llave, le dan uno y se fijan que quede derecho, ¿verdad? Ya quedan derechos, le quitan la llave. Está derecho, ¿verdad? Y pones la llanta. Ya saben, es número 17. Agarras. Si pues te sientes que estás bien fuertote, no necesitas hacer palanca. Ahí está. Primero los pones con los dedos, ¿verdad? Te ayudas con el dado. Te ayudas con el dado. Ok, listo. Aprietas, te aseguras que esté metido. Ahí está. Primero pones uno aquí y no pones atraviesas. Pones aquí y lo te vas arriba, abajo, arriba, abajo, arriba, abajo. Después de ahí atraviesas, y por último atraviesas.
So, asegura. Ok. So, ahí está. Se me olvidó a decirles, ¿verdad? Que lógico, tienes que levantar el carro antes que todo, ¿verdad? Antes que todo. Y asegurarte ponerle una torre, ¿verdad? Antes de empezar todo esto que hemos aprendido, que hemos visto. So, ahí está ya, ¿verdad? Es lo mismo, ¿verdad? Voy a hacer lo mismo de este lado. Es la misma operación, ya saben. Entonces, compréndame, no soy una persona que tiene experiencia haciendo videos, solamente quiero ayudar. Ojalá les ayude, ¿verdad? En algo este video. En mis próximos videos estaré mostrando cómo se hacen los frenos de atrás, también los voy a hacer, ¿verdad? Y también cómo se pone también el tensionador. Y así consecutivamente estaremos tratando de mejorar, ¿verdad? Más que nada estamos aprendiendo a cómo hacer, cómo grabar. Espero les haya servido, algo les va a servir. Dios me les bendiga. Bye.